Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Syukron ala nafali. Teman boleh lakukan penelitian. Ya, makanya biasakan. Tulis barang biasa. Alhamdulillah. Segala sesuatu biasa mengucapkan, menjiwai alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Pasti sama ada orang baik. Sama akan jadi orang baik. Pasti hidup sama berkah. Pasti hidup sama bahagia. Hidup sama bahagia. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ini kan ketika mengucapkan alhamdulillah sebelum apa-apa sudah mengucapkan alhamdulillah, ini kan berarti dia orangnya tulus, Mas. Orang itu tulus. Belum apa-apa dia mengucap alhamdulillah, itu artinya dia tulus. Urung apa-apa wis alhamdulillah. Kurung diwehi dhuwit wis alhamdulillah. Kayak ketemu karo ndoro sampean. Baru ketemu sama tuan sampean, sama sudah alhamdulillah. Artinya sampean tulus. Tulus itu kalau di dalam kitabnya Ibnu Athaillah, kitab Hikam, tulus itu ada 3. Ya. Tulus saya, tulus sampean itu gini. Ketika saya dan sampean itu ibadah, aku mbek sampean kan ibadah. Ya kan? Wong ibadah itu kan golek ganjaran. Golek ganjaran pengen mlebu swarga, pengen selamat tekok geni. Betul? Betul kan? Makanya sampean salat malam mergo sing diruhi ganjaran. Sampean puasa sing diruhi ganjaran. Ganjarane poso Ramadan gede banget. Itu kan. Sampean thalabul ilmi sing diruhi ganjaran. Yang seperti ini sudah dikatakan ikhlas oleh Ibnu Athaillah. Jadi sholat sampean golek ganjaran. Sholat sampean mencari piwalese Gusti Allah. Bukan karena ingin dilihat manusia bahwa sampean sedang ibadah. Sing ora ikhlas iku ketika sampean sholat, di dalam sholat ada apa jenenge? Keinginan untuk mendapat penilaian dari manusia. Makanya sampean tidak ikhlas. Lah nek wis sampean salat golek ganjaran krana Allah golek ganjaran, itu menurut Ibnu Athaillah di dalam kitab Ikhlasnya itu di dalam kitab Hikamnya itu sudah disebut ikhlas yang pertama. Ikhlas yang pertama itu ikhlasnya abidin. Jadi sampean sebagai hamba. Yes. Pokok sholat golek ganjaran ora pingin dilem menungso namanya ya, satu itu ya. Ikhlasnya abidin. Ikhlasnya abidin, sholat golek ganjaran. Mari ngono ndukure ikhlas iku ono neh. Ikhlasnya muhibbin. Muhibbin itu artinya pecinta. Ikhlasnya pecinta itu apa? Ketika dia beribadah, dia tidak berani mengharapkan surganya Allah, dia tidak juga tidak berani pingin selamat tekon rokone Gusti Allah. Dekne salat bleng ora iling ora pingin munggah swarga, dia sholat, dia ibadah, bleng, dia tidak takut masuk neraka. Ini jenenge ikhlas. Nek sampean ikhlas kan cik butuh pembalasan toh. Nah, orang kedua ini ikhlas itu tidak butuh. Pokoknya aku sholat, pokoknya aku poso, pokoknya aku ngaji, pokoknya aku ngamal soleh. Mari ngono aku engko karo Gusti Allah paringi ganjaran karepmu, gak diparingi ganjaran karepmu. Aku wis salat, aku wis poso, dilebokne neraka, aku yo trimo. Ini ikhlas yang kedua. Seperti ikhlasnya Rabi'ah al-Adawiyah, wali. Jadi Rabi'ah al-Adawiyah doanya saja sama tidak bisa ngikutin. Rabi'ah al-Adawiyah itu doanya apa? Wahai Allah,
Kalau ibadah saya ini adalah karena ingin selamat dari surgamu, maka tutup semua pintu surga untukku. Maka tutup semua pintu surga untukku. Wahai Allah, kalau ibadah saya ini karena ingin selamat dari nerakamu, maka buka semua pintu neraka untukku. Rabbil Adawiyah. Itu Rabbil Adawiyah. Wali itu ikhlas yang kedua. Nanti sampai sholat sampai seperti itu nanti. Sholat tapi gak wedi neraka. Sama neraka wedi tak Kak? Sama takut enggak masuk neraka? Takut ya? Bayangan sama apa nang neraka? Iya, puy malaikat apa bayangan sampean ketika masuk neraka apa? Hah? Siksa. Sakit ya. Nah, nek sampean dilebokne neraka lho piye? Karo Gusti Allah sampean dilebokne neraka. Jenengmu sama siapa? David, Hafid. Hafid iki lebokne neraka iki. Ngono piye? Lho Gusti niku mbiyen senengane ngaji. Wis gak iso tak lebokne enten piye. Biasa. Dilebokne neraka ya apa cari pangeran. Gitu deh. Bismillahirrahmanirrahim. Dilebokne swarga ya apa cari pangeran. Maka Rabbil Adawiyah ndak berani dia meminta balasan atas amalnya. Itu jenenge ikhlas. Ikhlas yang ketiga itu ikhlasnya arifin. Orang-orang yang ma'rifah billah. Yang pertama abidin, yang kedua muhibbin, yang ketiga itu arifin. Ikhlasnya arifin ini malah dia ketika ibadah itu saking ikhlasnya dia gak ngerti nek dekne ibadah. Jadi kayaknya gak wani Mas. Rabi'ah al-Adawiyah itu cek ndonga. Wahai Allah, ketika saya beramal karena ingin masuk surgamu, maka tutup semua pintu surgamu. Wahai Allah, kalau saya beribadah karena ingin selamat dari nerakamu, maka buka seluruh nerakamu. Rabi'ah al-Adawiyah cek iling nek dekne amal. Amalnya cek ketok. Paham ya? Sholatnya cek kelihatan. Orang yang ketiga ini dia tidak tahu kalau dia sholat. Dia tidak berani dia ngakui bahwa dirinya sholat. Dia tidak berani ngaku. Dia tidak berani mengakui bahwa dirinya sedang ibadah. Dia tidak berani mengakui bahwa dirinya. Dan ini gak wani Mas. Mengakui dirinya itu tidak berani. Lah kok iso ngono? Dia tahu setahu-tahunya dekne isok sholat iku mergo pitulunge sapa? Sapa? Gusti. Kalau Allah tidak menghendaki sampean duduk di sini, maka sampean tidak duduk di sini. Betul? Embuh carane pangeran, embuh sampean dipeksa, embuh sampean tidak dipeksa, hari ini sampean ditakdirkan ketemu saya di majelis ini. Betul? Banyak orang yang hari ini masih tidur, mari sahur terus turu, salat subuh turu, wake nang omah. Banyak anak hari ini sedang main HP di rumah. Banyak anak hari ini jalan-jalan pagi. Sampean duduk di sini ngaji. Wong sing mlaku-mlaku iku mang ya takdire pangeran, wong sing dolanan HP iku mang ya takdire pangeran, sampean lungguh di sini ini juga takdirnya pangeran. Makanya apa? Orang yang ketiga, orang-orang makrifat itu tidak berani. Lah aku lungguh nang kene iki lho sing ngersakno pangeran. Gitu loh. Sampean paham ngaji, Allah yang memberi kepaham. Sampean gak paham ya mergo dikersakno gak paham. Ini kan. Maka orang ketiga ini juga keren banget. Orang wani mengaku dia ibadah. Paham ya?
Gak wani, Mas. Oh iki motoku gak wani, Mas. Oh iki kupingku gak wani. Karena faktanya ini bukan sampean yang bikin. Ngerti maksudku ya? Paham ya? Moto sampean sing gawe sapa? Sampean selalu muni to, iki motoku. Irung sapa iku? Irung sapa? Mesti jawab irung kula. Gak mungkin irungnya sampean, gak mungkin. Mungkin irungku kok nang kono kan gak mungkin. Ya kan? Maka orang yang ketiga ini disebutnya arifin, orang-orang makrifat. Dia tidak tahu apa-apa, semuanya habis. Setiap yang nampak itu adalah pangeran. Setiap yang nampak itu adalah Allah. Tidak ada yang lain kecuali Allah. Ketika ketemu sampean, ya sing kita pangeran. Di makhluk ya Allah, lungguh nang kene mergo dikersane Gusti Allah. Makanya apa? Alhamdulillah. Si ono wong lungguh nang ngarepku. Gak tahu mah itu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Maka syukuri. Nikmati. Walaupun mungkin sampean mondok juga karena dipaksa. Ono sing mondok mergo dipaksa. Pengen sekolah favorit, orang di duit, pengen tuku sepeda motor, gak ono sing digawe tuku, pengen opo-opo ora ono sing nuruti, pengen manja-manja bapak wis mati, pengen manja-manja ibu wis sedo, ono ta gak? Dipaksa kan akhirnya? Alhamdulillah. Jadi ojo sedih. Nabi Muhammad sejak di dalam kandungan ditinggal ayahnya. Umur berapa tahun ditinggal ibunya? Umur 6 tahun ibunya meninggal, bayangkan. Umur 6 tahun Nabi Muhammad tidak punya ayah, tidak punya ibu. Apa hikmahnya? Hikmahnya manusia Nabi Muhammad menjadi manusia besar. Oh gak ngono kuwi gak sanggup, Mas. Yang bisa merasakan susah ya orang-orang yang pernah susah. Yang bisa merasakan kasih kepada orang-orang yang menderita, ya orang-orang yang pernah menderita. Wong sing iso welas nanggone wong keluwen, iku wong sing tahu keluwen. Paham? Nek sampean ora nate luwe, petuk wong luwe, sampean maido barekan. Gak gelem nyambut gawe. Paham? Nyalano. Ono wong susah mbok salahno barekan. Biyen gak gelem sekolah, makane soro uripmu. Mbok itu kabeh. Ono arek cilik njaluk-njaluk, cek cilik ngemis. Ono wong cek kuat-kuate ngemis, mbok kuat-kuate wong ngemis. Ono wong tuwek, yo mbok pae tune wis tuwek kok ngemis. Ayo mbok salat-salat kono ibadah-ibadah. Sapa sing gak mbok pae itu? Semuanya akan salah. Lah ketika sampean pernah dulu ngalami susah, ya maka sampean akan menjadi orang yang kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. Wassalatu utawi rahmat takdim wassalamu lan keselamatan. Iku ala sayyidina muka tetep ing atase Gusti kita Muhammadin rupane Nabi Muhammad. Rupane bakdal. Walihilan ing atase keluargane Nabi Muhammad, kalimat yang kedua yang selalu diucapkan ulama ketika dia menulis kitabnya apa itu? Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. Ini apa maksudnya? Para ulama tahu setahu-tahunya bahwa dia adalah ummatum Muhammad. Dia adalah orang yang mengharapkan syafaatnya Nabi Muhammad. Dia adalah orang yang mengharapkan pertolongannya Nabi Muhammad. Cinta kepada Nabi itu juga sudah cukup untuk saya dan sampean menjadi
orang-orang yang selamat. Penak Mas. Mencintai orang besar itu penak. Wis ora usah dhuwur-dhuwur. Sampeyan dadi koncone Raffi Ahmad. Ya. Sampeyan dadi koncone Raffi Ahmad. Penak ora? Penak ora? Sampeyan dadi manten Raffi Ahmad ngeterni ora? Ngeterno. Amplope akeh ta titik. Koncomu amplope 50.000. Raffi Ahmad berapa? Ku bolone itu padahal bolone Raffi Ahmad. Coba sampean bolone koncone anake Pak Presiden. Sampean rabi Mas. Anake Pak Presiden moro. Sampean loro anake Pak Presiden nyambangi sampean. Bismillah, Hafid di rumah sakit dikunjungi Presiden Jokowi. Karena Hafid adalah teman main kelerengnya Kaisang. Keren kan? Bismillahirrahmanirrahim. Akhirnya ketemu Pak Jokowi. Yo Hafid. Oh iya Pak, saya Pak. Kamu dulu waktu SD pernah ngeplaki anak saya ya? Oh iya Pak, maaf Pak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Berarti cinta itu ya luar biasa. Apalagi yang dicintai adalah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang pertama saya sampaikan. Cinta sampean bisa saja bertepuk sebelah tangan ketika yang sampean cintai itu makhluk. Jenengmu sapa? Elo. Elo. Sama di lo, Elo. Bapaknya pekerjaannya apa? Peternak apa? Peternak burung. Elo anak wong Juglang. Bapaknya pekerjaannya peternak burung. Mari ngono Elo iku jatuh cinta karo anake Sultan Hamengkubuwono. Raja, pertanyaanku, kira-kira ditampa ta Kak cintamu? Ditampa ora? Ditolak. Ditolak Mas. Berat, abot. Elo anake peternak. Kemudian dia jatuh cinta kepada anake Raja Arab. Raja Arab jenenge sapa lali aku. Raja King Salman. Kira-kira ditampa apa ditolak lo? Ditolak. Sama ditampa ya tambah bingung sampean. Bingung sampean. Akhirnya ditampa. Bingung sampean. Omah sampean cuwilik. Bojo sampean ngising nang Juglang, cawike nang Amerika. Susah sampean. Mergo banyune karo WC-ne gak cocok. Tapi saya sampaikan sama sampean. Itu sampean sama Raja Arab. Cinta sampean kepada Nabi Muhammad, saya sampaikan kepada sampean siapapun sampean orangnya pasti diterima dan dibalas dengan cinta. Paham? Cinta sampean mbek nggone Gusti Kanjeng Nabi pasti dibalas dengan cinta. Cinta sampean kepada Nabi Muhammad tidak pernah bertepuk sebelah tangan. Makanya sing seneng selawatan. Sapa iki sing tim selawat semuanya? Sapa? Kene selawatan. Sing melok apa? Selawatan. Tapi yo nek selawatan cinta mah, cintane nek Nabi Muhammad. Cuk golek berkat. Ayo golek berkat yo. Iya, melok. Yo ora apa-apa golek berkat yo halal kok. Berkat yo halal yo ono vitamine. Tapi oleh-oleh kan kurang gede. Ya, kalau cintamu sama Nabi, zaman baca salawat dapat balasan cinta dari Nabi. Zaman baca salawat oleh berkat. Oleh vitamin, oleh sangu, oleh cinta. Baba'dulan sakwuse alhamdulillah lan sholawat. Fahadha mongko utawi kikiku alkitab iku kitabun kitab. Au daktu kang ngamot ingsun fihi ing dalem kitab.
syai'an ing suwiji-wiji min hadisil mauta saking hadisi kematian wa asyratis saati lan tondo-tondone kiamat. Kita akan dijak membahas oleh Mbah Hasyim berkaitan dengan hadis-hadis kematian, tanda-tanda kiamat. Wa syai'an lan suwiji-wiji minal kalami saking keterangan ala bayani sunnati ing atasi mertelake sunnah wal bid'ati lan bid'ah sama diajak berselancar untuk ngomong kematian, untuk membahas tentang tanda-tanda kiamat, tentang bid'ah, tentang sunnah, ben ngerti. Ben gak gampang bid'ah nih wong. Titik-titik bid'ah. Titik-titik bid'ah. Kopar kafir. Ono wong tahlil di kafir no bid'ah no. La ilaha illallah. Wong muni la ilaha illallah kok di bid'ah no itu lutek menang di. Bismillahirrahmanirrahim. Wong maca Yasin bid'ah no. Koro-koro jenengi Yasinan gak nyambung. Ana wong maca Quran dibid'ahno, koro-koro jenengi kataman lho. Nek wong Indonesia kan ayo kataman yuk lho. Bismillah. Wis katam burung. Bismillahirrahmanirrahim. Surah pinter khatmil Quran. Bismillah. Jadi kita diajarkan, dikenalkan apa itu sunnah, apa itu Bismillahirrahmanirrahim. Basyai'an lan suwiji-wiji minal ahadisi sanging piro-piro hadis. Bikostin nasihati kelawan nejo nasihat. Bikostin nasihati kelawan nejo nasihat. Dan beberapa hadis tentang nasihat-nasihat untuk saya dan sampean sehingga menjadi orang yang baik. Mestinya yo ngopen maknani kita ben iso maca. Ini mulih ya. Wah aku tahu ngaji aku. Ini kitab mulih. Wis wacana. Ora nek karo kate bingung ya. Iki apa ya iki macane? Ala khamadalah sakaro ala nawa ala wa asolata wa asalama ala kok patah kabeh ya? Bukan karo kate berarti bebas iki le. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bebas maca kitab-kitab ora mbok waca lho ora apa. Keliru ya ora masalah, umpamane dia menungso kaya keliru barang sing ora iso keliru Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilallahi lan maring Gusti Allah. Al-Karimi kang mulya. Amudu ndawakake ingsun, ngatongake ingsun. Akufal ibtihali. Akufu ing epe ingsun. Al ibtihala ing mekoleh. Saya dan kepada Allah saya menengadahkan tangan untuk berdoa. Supaya apa? Ayan fa'a ing yen to manfaat apa iki kitab. Ayan fa'a yen to manfaat bi kelawan kitab sapa nafsi awak ingsun. Ya muga-muga kitab iki manfaati mbek aku.
Wa amsali lan wong kang padha karo ingsun, wa amsali lan sepadha-padha ingsun. Ya sampeyan ngono kuwi sing padha karo Mbah Hasim ya wong NU, sing padha karo Mbah Hasim ya wong sing manut-manut nang gone kiai. Insyaallah kiai di Indonesia itu sanad keilmuannya sama. Jadi Sunan Ampel. Mbak Sunan Ampel punya santri, Mbah Khalil Bangkalan punya santri, Mbah Hasim As'ari punya santri guru-guru saya dan guru-guru panjenengan. Kalau saya jalurnya dari Mbah Khalil punya santri Mbah Soleh punya santri Mbah Zainuddin punya santri Mbah Ghazali punya santri Mahfud. Mayan ini silsil itu sanat itu penting. Ilmu itu ana sanate. Ya orang ana sanate bingung. Oleh ilmu kondi. Ngarang tuh aku. Bismillahirrahmanirrahim. Oleh ilmu kondi. Ngipi. Bismillahirrahmanirrahim. Isok bener isok salah, tidak bisa dipertanggungjawabkan isinya. Sekalipun itu adalah benar, tetapi tidak bisa dipertanggungjawabkan. Misalnya sampean ngipi, ketemu wong tuwek, dikongkon maca Fatihah sedina ping 1000. Oleh buka dilakoni. Nek ngomong maca Fatihah sedina ping 1000, oleh, tapi secara sanad tidak bisa dipertanggungjawabkan. Nah, nek koyok ngeten iki kan jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Minal juhali sangking wong kang bodho. Wa ya cala ing yen ton dadiaki sapa Allah. Amali ing amal ingsun iku kholison. Mukhlis, ikhlas. Diwajil karimi krana ngarsane zat kang maha mulya. Diwajil karim maring ngarsane zat kang maha mulya. Ya muga-muga ngamalku ikhlas krana Allah. Ikhlas niku yo ndonga. Annahu temen satune Gusti Allah iku Jawadun maha murah. Raufun wa asih, rahimun mawelas. Allah itu maha pengasih, maha penyayang. Wa hadza utawi iki iku awadza utawi iki iku kitab iku awanus syuru'i. Wahono tumandang fil maksudi maring perkara kang den sejo. Biaunil maliki kelawan pitulungi ratu al ma'budi kang den sembah. Bismillahirrahmanirrahim. Sing penting ngaji, sing temenan, ora usah gresah, ora usah sambat. Donga nek Gusti Allah, Gusti kula panjenengan paring ilmu sing manfaat. Gusti kula panjenengan paringi rezeki sing halal, sing barokah, ilmu manfaat sing kathah, sing barokah. Mene mulih duwe santri, sugih ilmu, sugih ngamal. Sugih ilmu, sugih santri. Allahumma amin. Sengajan ngaji yo nguntak ngantuk, dijelasne yo ora paham, ngiwasi kitab bingung dhewe yo, kitabe bingung. Faslun utawi kilah fasol fi bayani sunnati ing dalem nerangake sunnah. Fi bayani sunnati ing dalem mertelake sunnah wal bid'atilan bid'ah.
As-sunnatu utawi sunnah. Sunnah, as-sunnah. Bidhammi kelawan den dhammah sine as-sunnah. Wa tasdidi lan tasdidi nuni as-sunnah, as-sunnah. Tan tasdidi shin as-sunnah. Kama kaya keterangan kola kang dawake ing Soba Abul Baqai Syekh Abul Baqa fi kulliyati ing dalam kuliah Syekh Abul Baqa. Lughatun utawi sunnah ing dalam secara bahasa. Iku at-tariqu dalan. Walau ghaira mardiyatin khali senajan ora diridoni pangeran. Arti sunnah secara bahasa itu adalah jalan. Arti sunnah secara bahasa itu adalah thariqah, jalan. Makanya ada sunnatullah, sunnah Nabi. Yang sampean lakukan ya sunnahmu, menggunakan arti secara bahasa. Tapi nanti akan diajarkan kepada sampean maksudnya sunnah. Ini Mas. Sing gampang gini. Berkata, ya. Sampean juga berkata. Raja juga berkata. Nabi Muhammad juga Allah juga cuman beda lek ngarani. Paham? Ketika yang berkata Allah, maka diarani paham ya? Ketika yang berkata Nabi Muhammad, maka disebutnya Nah, ini maksudnya. Ketika yang berkata raja, disebutnya titah. Ketika yang berkata sampean, yo berkata iku mang. Ngono, combok ulak walik. Allah berkata, saya telah berfirman. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, saya akan bersabda kepada kamu semua. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi kalau kita ngomong berkata ya omongan itu perkataan itu tadi. Maka semuanya perkata. Demikiannya sunnah. Itu adalah jalan. Jalan kuwi bener apa bener apik apa yus. Misalnya maling, ya sunai maling, ya nyolong. Paham ya? Sunai maling, ya nyolong. Jalani maling, ya nyolong. Bismillahirrahmanirrahim. Wa syar'an utawi sunnah ing dalam hakikah syar ini. Iku isim jeneng. Litoriqi maring dalan. Al-mardiyati kang den ridhoni. Al-maslukati kang den ambah. Fidini ing dalem agama. Salakaha kang ngambah ing sunnah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Au ghairahu utawa liyane Nabi. Mimman bayane saking wong-wong wa kang utawi man iku alima ngerti sapa wong fiddini ing dalem agama kas sahabati kaya sahabat radhiya muga-muga ngridhoni sapa Allah Gusti Allah anhum saking sahabat. Yang pertama, sunnah itu adalah jalan.
kebiasaan sampean secara bahasa. Secara syarak, secara syar'i, yo jalan, tetapi yang diridhoi Allah. Jalan yang diridhoi Allah, yang telah dilakukan oleh para orang-orang baik, yang telah dilakukan oleh orang-orang yang ngerti tentang agama, yang telah dilakukan Rasulullah. Makanya sunnah itu mestinya identiknya ya hadis, sunnah Nabi, identiknya seperti itu. Yang dilakukan oleh Rasulullah. Atau yang dilakukan oleh para ulama, orang-orang yang paham agama. Ketika yang dilakukan oleh ulama, orang-orang yang paham agama, ya maka tentu dia mengikuti jejak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan para pengikut-pengikutnya. Jadi gini Mas, saya sampean itu mengikuti guru saya, guru sampean. Guru saya, guru sampean mengikuti gurunya. Gurunya mengikuti gurunya, mengikuti tabi'in, mengikuti tabi'in, sampai mengikuti tabi'in mengikuti sahabat mengikuti Nabi. Nah, itu yang dimaksud sunnah di sini itu jalannya orang-orang yang baik. Sing elek ora disebut sunnah, walaupun secara bahasa sunnah itu adalah ya semua jalan itu sunnah. Makanya tidak ada sunai maling yo enggak ada. Tapi sunnah ya sunnah. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab ini keren untuk dibahas. Nanti diajak kepada pemikirannya Mbah Hashim. Nanti luar biasa ulama-ulama terdahulu. Ya, tiling-iling. Yang pertama sunnah itu jalan, walaupun tidak diridhoi, tetapi yang dimaksud sunnah adalah jalan yang diridhoi Allah, yang sudah dilakukan oleh Rasulullah dan seluruh orang-orang yang mengikuti Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam. Karena dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'i rasyidina min ba'di alaikum natepono sapa sira kabeh. Bisunnati kelawan sunat ingsun wa sunnatil khulafa'ir rasyidina lan sunnah khulafa'ur rasyidin mimbati kang sakwuse ingsun mimbati saking sakwuse ingsun. Maka dikatakan sunnah Nabi mergo Nabi nanti dawuh alaikum bisunnati wa sunnati khulafa'ir rasyidin. Ikutilah jalanku kata Nabi dan jalannya para khulafa'ur rasyidin, pengganti-penggantiku. Dan seterusnya mimba'di kang sakwuse ingsun wa urfan dan sunnah ing dalam pengadatan wa alam bisawab. Al-Fatihah.